pa pou gagn mwa korona, to pa pou gagn. Bonjour et bienvenue. Pour aujourd'hui, nou ena le plezir akeyir bann artis ki finn devoue zot a trouv bann mesaz ki zot anvi pas a bann frontliners e bann Morisien. Deza pou dir a bann frontliners tou le bien ki zot pe fer an se moman, me osi pou dir bann Morisien res zot lakaz, pa sorti deor, biensir, enn mesaz an mizik ki zot pe pas li a zot fason. Bienvenue dans cette nouvelle édition du défi du Covid-19. Claudio Viraragout, bonjour. Bonjour. Donk, nou konpran ki le Covid-19 e la sitiasion aktiel finn inspir ou e atraver enn ou bann vie sikse, ou'nn revinn avek enn sanson ki koz lor Covid-19. Rakont nou enn tigit sa zistwar la. Bon, ena enn mo bann zanfan, se enn mo garson, se ki apel Michael. E li, li dan enn asosiasion ki apel Maurice Sans Frontières. E se zot ki gagn sa lide pou fer enn sanson lor korona. Lerla zot apros mwa, zot dir mwa si kapav nou travay lor sa proze la. E lerla, toutswit, nou'nn asize, mwa avek mo garson, nou'nn tripot, tripote, e nou'nn resi met sa sante la dan so form, avek sa bann parol pou, dan le kontex de Covid. E, bon, apre, lasosiasion, zot inn ekoute, nou'nn aranze, zot inn ekoute, lerla se koumsa ki nou'nn met sa an piblik. E kifer ou'nn revinn avek, donk, Baya Bou pou sa sante la? Ou kone, si ou get dan lemond, se bann profesionel e osi bann amater de mizik, kan zot pe fer enn sante pou korona, se ki zot pa pe fer enn nouvo sanson pou korona. Zot pe fer enn sanson ki koni, e lerla zot pe met sa parol la lor la pou li pas pli vit dan le piblik. Or, donk, si ou fer enn nouvo lamizik, enn nouvo melodi, bon, letan sa pou traverse, li pran tro letan. Wi. Ou trouve dan lemond, zordi, plizier pei ki so bann artis pe fer, zot pe pran bann repriz ki tre koni, ki mars tre bien, se lerla zot pe fer enn parodi avek sa bann sanson. Alor, nou kone ki bann Morisien inn bien apresie, donk, Baya Bou dan le pase, mem azordi, nou ankor tann li lor plizier radio. Alor, eski ti kapav, zis pou nou bann internot, sant enn ti bout, donk, la chanson Corona, version Baya Bou? To pa pou gagn mwa korona, to pa pou gagn mwa korona, nou bizin pran nou prekosion. Tou dimoun bizin res lakaz, pa bizin sorti lor sime. Donk la, le mesaz est clair, ou pe dir bizin res lakaz, pa sorti lor sime. E zisteman, ki mesaz ou ena pou bann Morisien an se tan de kriz? Ekoute, enn sitiasion koumsa, li pa pou dir enn leternite. Nou, seki nou bizin, nou bizin ena enn ti pasians, ekoute tou seki bann prekosion pe dir nou pran, nou sere, nou pran sa bann prekosion la. E apre, dan enn moman, tou pou pase, tou pou revinn dan lord, me selman, nou pa kone dan ki sitiasion ki nou pou bizin rekoumans nou lavi. E sa, se enn lot letap ki nou pou bizin atann. E, be, lerla, nou a reprann nou lavi normal, kouma nou pou kapav dan lavenir. E sa, mwa, ki mo dir dimoun, anou koopere ansam, nou fer sa zafer la disparet lor nou later, dan Moris, anfin, donn nou enn lape, nou reprann nou lavi normal. Très bien, merci beaucoup, Claudio Viraragout. Merci. Merci beaucoup. Au revoir. E la, nou ena le plezir akeyir Bai Kishore du groupe Bhojpuri Boys. Bonjour et bienvenue. Bonswar. E mo dir bonswar tou nou bann oditer de Radio. Bai Kishore, le Covid-19 pa'nn les ou insansib, Bai Kishore. Ou finn revinn avek enn ou bann ansien sante e ou'nn rekonverti li pou vinn pas enn mesaz lor Covid-19. Rakont nou enn tigit kouma sa inn pase. Mo ti deza ena dan mo lespri ki nou bizin fer enn kiksoz pou, kouma, konsiantiz lepep morisien. E mwa, touzour avek mo bann garson, e zot mem ki mizisien dan Bhojpuri Boys, e plis nou ena bann kamarad. Me anmemtan, mo finn gagn enn telefonn depi Lamerik, Boston. Laba, ena enn kamarad, li apel Misie Soir, li telefonn mwa, li dir mwa, be, kestion kifer nou pa fer enn sante, lot soz. Me li dir mwa, avan li al fer so bann letid, ti ena enn sante apel Lougarou, ti fer enn gran taba dan Lil Moris, dan aktialite. Me kifer ou pa fer enn sante lor la? Mo dir, be mwa, mo deza fini koumanse, dir, be nou bizin, be kouma dir, fer sante la pou nou, koumsa, nou sosiete, parski li deza enn sosiete pou lasante, e nou pran sa sante la, kouma dir, rann nou enn servis, fer sa pou nou. Mo dir li, be non, mo ti la pou fer mem. Mo zwenn mo bann garson, Keshav, Kushal, nou asize, nou koumans travay. E la, Bhojpuri Boys finn vinn avek sa sante lor COVID-19 la. Ou kapav explik nou enn tigit ki so bann parol, bann parol sa sante la ki zot dir? Dabor, premie kou, mo rod explik korona, enn viris, sa ki li ete, li mortel, ensi de swit. E dan deziem, nou explike ki nou bizin fer pou nou evit gagn malad e bann dimoun ki konsey nou pe donn li, kouma dir res lwin e konfinn zot bien dan lakaz, pa sorti vona vini, e bann prekosion ki bizin pran, tousala. E kifer zisteman COVID-19 finn inspir legroup pou vinn avek enn sante? Anfet, korona, sa viris la mem, li enn viris mortel. E li form parti enpe, li vinn nou responsabilite, lezartis, pou konsiantiz lepep. Nou pa kapav res insansib. Nou asiz dan nou lakaz, nou konfinn nou, zis nou res anplas. Me mwa, mo panse ki li vinn nou devwar, antan ki enn pep morisien, si vreman nou enn bon Morisien, me nou bizin fer nou devwar. E la, mo sir ki ou pou fer nou leplezir sant enn extre de set sanson. Wi, wi. E avan mo sant li, kouma dir, mo ti kontan remersie tou dimoun ki otour mwa, finn fer sa vinn enn realite. Se dabor, mo remersie Global Foundation for Community Health, e finn, kouma dir, ankouraz mwa, e mo remersie Keshav e Kushal Tokori ki finn fer lamizik, e ki finn fer son, se Keshav ki finn fer son, e gitar par Michael, e bas par Christopher, e santer sirtou, DJ Spariag, e mwa mem, Keshav Tokori, se oter konpoziter. E si ou dir mwa sant li enn bout, mo sant li, e mo fer ou tande. Allez-y. Corona जनता के दुश्मन, गांव शहर में घूमत बा। बिना खदी बदी के घर से बाहर नहीं निकलिया। कोरोना जनता के दुश्मन, गांव शहर में घूमत बा। बिना खदी बदी के घर से बाहर नहीं निकलिया। कोरोना, छींक में बाटे कोरोना, सांस में बाटे कोरोना। Anfin, li koumans koumsa. Merci beaucoup, Bhai Kishore. Merci beaucoup. Ok, au revoir. Merci. Lindsay Blackbot, bonzour. Li paret ki le COVID-19 finn revey ou lam dartis ek ou'nn vinn avek enn sante sur ce sujet. Donk, rakont nou enpe listwar de sa sante la. Yes, listwar de sa sante la, se enn rankont avek enn artis ki mo extrememan apresie. Mo trouv so slam lor Facebook. Se Stelio Pierre-Louis ki finn fer enn slam ki apel To merit enn kouronn. E sa bann parol la inn transpers mo leker, ofet. Telman ki bann mo la pwagnan. E vi ki mwa osi, mo ena bann fami ki dan frontliners, pe oblize kit zot lakaz al travay. Donk, mo pa'nn kapav res insansib a sa tex la. Donk, seki fer ki, apre ki mo'nn get li plizier fwa, mo krwar enn dizenn de fwa ki mo'nn get sa slam la, mo'nn permet mwa telefonn Stelio e demann li si mo kapav fer li an sanson. Donk, pli mo get tex la, pli mo get sa slam la, bann melodi la pe sot, kouma dir, dan mo figir, ofet. Donk, mo'nn telefonn Stelio, mo'nn demann li si mo kapav pran so tex pou met an sanson. E biensir, linn aksepte. Mo'nn kominik avek Jerry Léonide, e Jerry Léonide ki enn gran pianis morisien ki viv an Frans. Donk, vwala, lasanson inn ne, nou travay a distans, e zordi zour, ben, nou pe kapav get li an imaz, mi an imaz par Sandrine. Donk, vwala enn pe listwar de lasanson. Antan ki artis, kouma ou pe viv sa kriz la? Ah, quelle question ! Le mot traumatisant, mwa, mo panse li rezim enpe, parski zordi zour nou realize ki, malerezman, bann otorite pa'nn vreman pran konsiderasion tou le kri dez artis. Se pa zordi zour, pandemi ou pa, les artistes de Maurice inn toultan lager pou fer rekonet zot drwa. Enn de bann premie zafer, se nou stati, nou pa rekonet. Donk, mem avan pandemi, ena boukou lotel ki, ben, pena kontra ek bann artis. Donk, seki fer, comme la pluie le beau temps, premie dimoun, ben, bann premie group ki zot mete deor, parski ena low season, se toultan bann artis. Donk, zordi, dan sa kriz de pandemi, ben, lindistri kiltirel inn fize. Se pa ke les artistes. Se sa ki mo panse lotorite pe bizin koumans konpran. Se enn indistri. Se enn vre indistri kiltirel. Donk, seki fer ki tou sa bann dimoun la inn fize, ofet. Aujourd'hui, le monde du spectacle inn fize parski, vwala, nou pena led, nou pa kone ki nou pou fer, e mo esey imazinn mwa bann lezot ki viv de sa vreman. Ki viv de sa, ben, kouma pe fer an se moman? Se tromatizan. Vwala. Eski sa pandemi la, li efrey ou, e ki mesaz, zisteman, ou ena pou pase a bann Morisien? Se vre ke se efreyan an zeneral pou tou dimoun. Nou pe viv dan enn lepok ki, mo panse, mem nou bann paran, nou bann granparan pa'nn viv li. Se le mond antie, se mem pa Moris ki'nn fize, se le mond antie ki'nn fize konpletman. E osi tromatizan ki li ete, osi efreyan ki li ete, mo pou petet sok zot, mo pou dir mersi Bondie, parski mo pe gagn lokazion profit mo lakaz, mo pe gagn lokazion profit mo lafami, mo manier de panse inn sanze, mo get lavi diferaman, mo fason de viv, kouma mo pe dir, inn sanze, e seki mo anvi dir, le parol ki mo abitie lir dan mo Labib, zordi li pe vinn vivan. Lor mo laport, inn ekrir "L'Éternel est mon berger", ki li pou pourvwar a tou mo bezwin, ben, azordi, li'nn vinn enn parol vivan ankor dan mo lavi. Se Psom 23, kan mo get Psom 91, ankor li'nn pran enn lot lanpler, parski li dir, "Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut demeure à l'ombre du Tout-Puissant." Donk, repose à l'ombre du Tout-Puissant. Donk, pou mwa, azordi ankor, wi, li kapav efreyan, li kapav tromatizan, me mo panse ena boukou de personn kouma mwa ki pe profit sa moman privilezie ant fami. E bien evidaman, ou pou fer nou ekout enn extre de la chanson. Yes, avek plezir. Mo profite dayer dir zot mersi. Mersi Télé Plus donn mwa lokazion fer sa live la avek zot. Mo profite pou dir, ben, gran mersi a tou se e sel ki pe evre, bann frontliners, bann ki pe travay pou ki, ben, nou, nou an sekirite, zot pa pe ezite pou kit zot lakaz, zot fer pou nou. Donk, mo invit Solena pou vinn rezwenn li a mo kote e nou dedie zot sa sante la. To merit enn kouronn poze lor to latet, dan sa letan pir ki siklonn. Zom ek fam lor fron batay kont viris, zot lapey pa anplis, to merit enn kouronn poze lor to latet, dan sa letan pir ki siklonn. Zom ek fam lor fron batay kont viris, zot pa pou vinn pli ris. Zot pe donn tou pou anpes sa propaze, dan tipti, gran ek bann dimoun aze. Zot ena kouraz, lamour, lafors ek pasians. Oblize solid dan latet pou okip pasian. Gran, gran pei, tou mwayin fini ize. Konte ki kantite pe ospitalize. Twa dan zil, to kone ki korona lor baz. Pa donn zot plis travay, wi, me res dan to lakaz. To merit enn kouronn to latet. Dan sa letan pir ki siklonn, zom ek fam lor fron batay kont viris, zot lapey pa anplis. Pou ou bienet ek pou protez ou fami, Cernol rekomann ou res lakaz. Respekte lizienn avan tou. Anou konbat COVID-19. Cernol ek so savwar-fer lokal depi 50 an pou kontigne travay pou lizienn ek pou bienet nou pei. Ansam, anou protez nou Lil Moris. Res lakaz. Les journaux du Défi Média Group en e-paper, en vente à 10 roupies l'exemplaire. Pa neseser sorti kot ou, dan ou lakaz, ou lir ou zournal. Paiement en toute sécurité par carte de crédit, 10 roupies l'exemplaire. Pride Group of Companies, spécialiste en construction, rénovation et fabrication de la serre hydroponique. Pride Group of Companies ofer ou enn servis de plonbri, fo plafon, karlaz, elektrik ek tou travo an metal. Li osi inportater e distribiter de tiyo e tib galvanize. Pour tout renseignement, contactez Pride Group of Companies. L'équipe d'Eli Hanson se dévoue jour et nuit pendant le confinement pour rassurer, accompagner et soutenir les familles endeuillées. Rendre un dernier hommage à l'être cher est très important. Les précautions sont prises pour la sécurité des employés et des Mauriciens. Les décès du Covid-19 sont gérés par le gouvernement pour éviter toute contamination. Bonjour à tous. Depuis le début de la crise du Covid-19 à Maurice, toutes les équipes à Wellkin se sont mobilisées pour assurer la sécurité de nos patients et de notre personnel soignant. Nous avons mis en place des protocoles spécifiques pour réorganiser le parcours des soins. Nous procédons à un contrôle systématique de toute personne entrant dans l'hôpital, que ce soit pour une simple consultation médicale ou pour une admission. Ce contrôle s'applique également à notre personnel médical et non médical et consiste en, premièrement, une désinfection des mains, deuxièmement, une prise de la température et, troisièmement, la mise à disposition et le port obligatoire du masque. Pour tout individu se présentant aux urgences, le dépistage se fait dans une structure externe à l'hôpital, spécialement créée pour lutter contre la propagation du Covid-19. Au sein de cette structure, vous serez pris en charge par notre personnel médical qui dispose de tous les équipements nécessaires pour identifier les cas suspects de Covid-19. Tout cas suspect est immédiatement isolé et pris en charge selon le protocole Covid-19. Pour tout autre patient, une fois ce dépistage effectué, vous serez redirigé vers les équipes appropriées et pris en charge selon vos besoins. Au-delà de ça, nous mettons tout en œuvre au sein de l'établissement pour assurer la santé de tout un chacun. Les espaces sont régulièrement désinfectés et les règles de précaution, dont le social distancing, respectées. Nos équipes ont été formées pour faire face à cette pandémie et garantir la meilleure qualité de soins possible. Nous comptons sur votre coopération pour lutter ensemble contre la propagation du virus. N'oubliez pas qu'aujourd'hui, plus que jamais, vos actions peuvent sauver des vies.